Takulandirani pano pa Sam Mavita YouTube channel ndipo munkhani zathu za mtsiku lalero muli ndi ine Mike Thompson. Nkhani imene ndadza nayo mtsiku lalero ndiyokhuza lawyer wina yemwe wayimirako Nkhotakota Central ngati phungu wa nyumba ya malamulo yemwenso wachita bwino pa mpando wa phungu amene dzina lake ndi Ayuba James yemwe ndi lawyer komanso ndi amene akukayimira ku Nkhotakota Central ngati member of parliament. Nkhani imene ndadza nayo yokhuza mkuluyu ndiyonena kuti wabweretsa nkhani ina imene ili mkamwakama yomwe komanso anthu akuyikambirana ndi kuyizukuta kuona kuti zimene akulankhula mkuluyi ndi zoona kanangano zikufuna ziwuse chani. Nkhani yayikulu ndionena kuti iye olengezesa kunena kuti akufuna kuti akapita ku nyumba ya malamulo akayesese ndi mphamvu zake zonse kunena kuti akasinthe lamulo la zokhuza zisankho limene lili mu constitution ya dziko lino la Malawi imene amafotokoza kuti pakutha pa zaka 5 zilizonse tikuyeneka kupita ku masankho kasankha president, koma iye akuti akuganiza kuti lamulo likuyeneka kusintha ndipo malo make anthu azipita kukaponya voti pakatha zaka 80. So kupyolera muzolankhula zake ngakhalenso mu nthawi ya campaign wakhala akufotokoza zimenezi kunena kuti iye akasintha lamulo lokhuza zisankho limene akufotokoza kuti akufuna kuti bill yake itakapasa ndi kuti anthu akambe kuvota pakamathano zaka 8 ndipo malo make iye akuyembekeza kuti bill imene ikapasa anthu azachitenso masankho mchaka cha 2032. Yes, mchaka cha 2032. So mawu ake iye adafotokoza kunena kuti samagwirizana nazo imene zimachitikira ku Malawi kuno kuti maiko osauka aku Africa monga ngati Malawi azikhala ndi nthawi yomachita zinthu zopanda pake nkuononga ndalama zochuluka kukapanga kampeni kuyendesera ndondomeko ya chisankho malo monena kuti akhale akukonza chuma ndikumalimbana ndi zimenezi. So malo make kuti athane nazo zimenezi akuyeneka kungochulukisa nthawi imene anthu amayeneka kukhala akuchita mavoti ndi malo make mtsogoleri komanso aphungu kaya makhansala onse amene amakhala akusogolera nthawi imeneyo akuyeneka kuti achulukisidwe nthawi yokhala pa mpando ndi kunena kuti zinthu zina zimene mwina sanazikwanise chifukwa chakuchepa kwa nthawi akakhale akuzikwanisa. Nde wanenesa kunena kuti iye wakonzekera kuti bill imeneyi akakayiyambisa mnyumba ya malamulo akaonesesa kuti wayipakira bwino ndi cholinga kuti ikachite pasi. So kulankhula kwa MP amene tafotokoza kale kuti ndi James Ayuba yemwenso ndi lawyer amene akuchita masters degree yake ya law imene akuifotokoza kuti Master of Laws in Commercial Law ku skulu ija ya UNIMA kapena kuti Chanko. Yes, adafotokoza kunena kuti kupitapita masankho motsatanisana kapena kuti mwa nthawi ya pafupi zimaononga chuma cha boma ndi katundu wochuluka wa boma amakhala akuonongedwa mu nthawi imene anthu akuyendesa za zisankho ndipo ndi nthawi imenenso anthu andale amachulusa kuba kamba kunena kuti amachezekera nthawi chani ndi cholinga kuti azitenga ndalama ngati kupita kukachita kampeni akuzilemerera. Komanso mawu ake James Ayuba iwo adaonjezera kunena kuti adafotokoza poyera kunena kuti ndi mmodzi mwa anthu amene iye amakonda kwambiri kunena kuti dziko lizilamulidwa ndi asilikali. Yes, lizilamulidwa ndi asilikali osatinso president yemwe azikhala ndi ufulu pa zinthu komano azilamulidwa ndi asilikali. So amakonda military dictators kapena ngati sangakhale msilikali pakuyeneka pakhale mtsogoleri wochita dictate zinthu ngati msilikali amakondwera ndi ulamuliro monga ngati umenewo. Chifukwa chonena kuti ku dziko lino la Malawi kwachuluka zibwana kwambiri nino amanena kuti utsogoleri wa chisilikali ndimene ungathane ndi zinthu zachibwana zimene zikuchitika ku dziko lino la Malawi. Choncho ngati sangakhale msilikali ndikuti mtsogoleri wokhalapoyo azichita act ngati msilikali. Andi adaonjezeranso kuti amakonda monga amene zakhale azuchitikira maiko ena kuti asilikali akhala akulanda maiko kulanda dziko nkumuchotsapo mtsogoleri wa nthawi imene akufotokoza kuti system imene chanso amayikonda yochita coup d'etat ndi cholinga chonena kuti anthu akhale akathe kumasulidwa ku zimene anthu akuvutikamo. Chifukwa chonena kuti imene ijayo imakhala final result yochita rescue anthu amene akuzunzika nzika zimene zikuzunzidwa kamba kautsogoleri. So mwanjira ina iye akulonjeka kunena kuti kalamulidwe ka asilikali ndi kamene iye akukachita opt kuti kakakhale kakutsogolera dziko. So ndifaka kunena kuti mene parliament yukayamba
chachikulu chimene ukachita fight for ndi ukasintha zaka zimene anthu akuyeneka ukachita vote kuti zikachoke pa 5 years kapena zikakhale pa 7 kapena 8 andi kwambiri walonjika pa 8 years ndi cholinga choti anthu azikhala ndi nthawi yochita chitukuko malo moti azikhala ndi nthawi yomaononga pafupi ndalama zochitira ndondomeko ya zisankho. Koma polankhulirapo akatswiri a Zandale afotokoza kunena kuti zimene walankhula James Ayuba ndi zinthu zonena kuti zitha kubweretsa chiopsezo komanso kunena kuti ndi chenjezo kunena kuti zitha kuononga democracy imene Amalawi akhala akuyidziwa ija. So iwo pofotokoza amafotokoza kuti ganizo limeneli losintha nthawi yomwe anthu akuyeneka kukachita mavoti kuichosa pa 5 years ndikafika pa 8 years imeneyi ndi ganizo lonena kuti litha kuthandizira kuti anthu ena akhale pa ukapolo kamba kunena kuti anthu ena ayambano kulamulira ngati ma dictators malo mwaje usogoleri umene ungalowepo ndi usogoleri wa dictatorship. So mwanjira ina akatswiri a Zandale ngani atayionika sagwirizana nayo kunena kuti anthu azikhala kuchita mavoti after 8 years malo mwa 5 years. Ndipo malo mwake ena adafotokoza kuti ganizo la James Ayuba ndi ganizo lonena kuti likuonesa kukhumudwa kwa Amalawi ndi momwe bungwe la Malawi Electoral Commission lakhali kuyendesera zinthu zake malo mwake kuchikuza chinthu ndi kuchipitisa pa 8 years zithandizira malo moti anthu azivota for 5 years mu period imene amapindula ndi anthu ochepa kwambiri mdziko lino la Malawi. Ndipo posiriza James Ayuba adachita mock amene aluza masankho ngati aphungu a nyumba ya malamulo komanso kuchenjeza amene ndi ma activists kunena kuti akuyeneka amange malambawo kamba akunena kuti munthu weniweni wafika mu nyumba ya malamulo. Ndipo mawu a James Ayuba adasimikizira mtundu wa Malawi kunena kuti pamene anthu akuzafika mu August azakhala kuti wachita kuthekera kwache ndi kuti amendment ya lamulo limeneli yatheka ndipo walonjeza kuti achita chothekera chilichonse ndi cholinga kuti lamulo loti anthu azivota after 8 years litheke. Andi walonjeza Amalawi kuti achita mwakuthekera kwake ndipo aonesesa kuti iyi ikhale mbiri yoyamba mu democracy ya ku Malawi. Okunilomvera mu video ya mtsiku lero munali ndine Mike Thompson ndipo ngati mwayikonda video share like comment subscribe kuti so kupatsirani ma videos ameruka kukonzerani pano pasamba vita YouTube channel. So ngati mwayikonda chita like mungara kamba kale komanso muchite comment ku comment section timve maganizo anu pa nkhani imeneyi yokhuza kuchita extend zaka zoti anthu azikhala akupita kaponyanso vote kuchoka pa 5 years imene timaitcha kuti ndi term imodzi ndi kupita pa 8 years. Malo mwake ndi kuti titonera kuti akufuna kuti teremu ya mtsogoleri wa dziko komanso pamodzi ndi aphungu izikhala after 8 years. Ndeno timve maganizo anu kupyolera ku comment section.